Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Fila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa Entrevista Eskluziva. Iha programa Entrevista Eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba planu prioridade Komisaun Funsaun Públika ba tinan 2024. Atu hatene asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Faro Dili, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Señór Agostinho Letêncio de Deus. Benvindu no loron di'ak, Señór Prezidente, mai estúdiu Ajénsia Tatoli IP. Obrigadu ba Tatoli, bele konvida ona ha'u mai atu hato'o prioridade sira liga ho Komisaun Funsaun Públika nian. Ita iha kondisaun no novidade di'ak, espera di'ak ka? Por enquanto, buat hotu, graças a Deus, buat hotu di'ak. Di'ak, Prezidente, edisaun ohin ita sei ko'alia foku kona-ba programa prioridade 2024 nian. Maibé ha'u hakarak Prezidente introdús uitoan kona-ba vizaun no misaun Komisaun Funsaun Públika. Tá bom, dala ida tan, muito obrigado i loron di'ak ba maluk telespetadór sira, i mós apresia ba Tatoli ne'ebé mak bele konvida Komisaun Funsaun Públika mai iha ne'e aprezenta kona-ba vizaun, misaun no prioridade sira liga ho Komisaun Funsaun Públika. Prontu, Komisaun Funsaun Públika harii ho Lei 7/2009, ne'ebé mak hatuur kedas ho nia vizaun ida katak atu bele promove administrasaun públika ida ne'ebé ho kualidade, iha integridade aas, iha imparsialidade iha servisu, no atu bele presta atendimentu ne'ebé maka di'ak ba ita-nia populasaun tomak. I ho ida-ne'e maka ha'u hanoin misaun sira ne'ebé maka ita hala'o ne'e maka tenke iha ona programa lubuk ida liga ho prosesu rekrutamentu, liga ho prosesu karreira ba funsionáriu rasik, liga ho polítika kapasitasaun de rekursus umanus, i depois mós ita ko'alia mós kona-ba dezempeñu funsionáriu sira-nian, i ho tan atividade misaun balu ne'ebé mak atribui husi kada governasaun ba Komisaun Funsaun Públika. Pertinente tebes, ho baze lei númeru 7/2009, 15 de julho, ne'ebé maka estabelese KFP nu'udar instituisaun independente ida ne'ebé maka asegura no regula funsionalizmu públiku ne'ebé maka hanesan ohin Prezidente ko'alia. Mais ou menus, durante hafoin simu pose nu'udar Prezidente Komisaun Funsaun Públika iha tinan kotuk, mais ou menus, programa no atividade saida de'it maka ita hala'o ona? Prontu, ami simu knaar hanesan Prezidente Komisaun Funsaun Públika no ho komisáriu na'in, agora daudaun komisáriu na'in, ami hamutuk na'in haat. Infelizmente komisáriu ida seidauk toma pose to'o agora. Ami simu knaar ne'e hahú husi dia 22 de novembro de 2023 to'o agora. I ne'ebé ami foin dehan katak iha foin fulan rua tolu ami-nia mandatu. Sin. Husi ne'e saida maka ami tau prioridade. Primeiru, ami hahú kedas ho diskusaun ba programa, ami bolu ne'e programa jerál ba tinan lima nian. Ami hahú tiha ona brainstorming iha semana hira liubá. I depois ami hahú kedas ho programa ida, ho programa ne'ebé mak agora atu hahú ona. Hahú husi programa ida-ne'e ami mai kedas ho programa ita bolu diagnóstiku. Diagnóstiku. Ba ministériu sira. Husi diagnóstiku ne'e ita atu hatene dehan problema loloos ba iha funsionáriu públiku ne'e iha ne'ebé. I prosesu ne'e sei la'o, no ami sei hato'o mós relatóriu. Programa, atividade balu ne'ebé maka ami hala'o dentro de fulan hira ne'e liga ho parte polítika públika nian. Mak liuliu iha ona alterasaun ba Dekretu-Lei 25/2016, liga ho rejime kargu dirijente i xefia. Sin. Ne'ebé maka anteriormente ne'e dehan katak iha grau ba sira ne'ebé mak asume grau, sira ne'ebé mak asume diretór ne'e presiza grau C. Sira ne'ebé maka atu asume kargu diretór jerál presiza grau B. No sira ne'ebé maka atu asume xefe departamentu presiza grau B, grau D. Maibé tanba ita haree realidade husi karreira funsionáriu públiku, maioria ne'e grau, liuliu iha munisípiu sira grau E ho grau D. Entaun, ita haree mós komparasaun katak funsionáriu la'ós haree de'it ba nia grau, maibé bele haree mós ba nia esperiénsia profisionál. Sin. Entaun, ita altera ona dekretu-lei ida-ne'e atu reajusta entre nia grau ho pozisaun. Por ezemplu, maka iha munisípiu sira grau E ou grau D, sin, bele asume kargu hanesan diretór. Agora, servisu seluk maka agora daudaun la'o hela, ita halo hela preparasaun ida ba rekrutamentu, ita bolu e-recruitment, ne'ebé maka lakleur tan sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, sin, para atu halo rekrutamentu ida ba profesór sira, hanesan ita-boot sira akompaña hela. I mós iha atividade balu ne'ebé maka ami agora halo hela ne'e, ita halo estudus ida liuliu ho forsa de traballu funsionáriu públiku nian, ita atu hatene loos rasio totál funsionáriu sira kompara ho ita-nia totál populasaun. Prezidente, ita foka kona-ba diagnoza ba instituisaun ou ministériu sira-ne'e, mas ita-nia foka ne'e haree liu ba kona-ba saida? Prontu, servisu ne'e sei la'o iha semana oin. Maibé agora daudaun ami hahú ona prepara kestaun sira, prepara mós pontus sira ne'ebé maka ami hakarak haree. Primeiru, husi diagnóstiku ne'e ita atu hakarak hatene totál funsionáriu iha kada liña ministeriais, iha ne'ebé maka ita atu haree permanente, ajente i mós kazuais. Kazuais. Husi ne'ebá ita atu haree mós sira-nia kualidade de, ita bolu dehan abilidade sira-nian. Abilidade sira-nian reflete duni ba nesesidade instituisaun ka lae. Ita atu haree mós estrutura iha kada ministériu. Tanba ita hatene katak iha lei, iha dekretu-lei dehan katak, por ezemplu, departamentu ida presiza ema na'in 20, atu bele forma departamentu ida presiza ema na'in 20, funsionáriu 20. Agora ita atu bá haree, será que estabelesimentu departamentu sira-ne'e bazeia duni ba kritériu sira-ne'e ka, ou hanesan ema hotu komentáriu dehan dala barak ne'e departamentu ida iha de'it ema ida ka ema na'in rua. Entaun ita atu haree. Ita atu haree mós papél, ita haree fila fali papél liuliu sira ne'ebé maka instituisaun IP ho EP sira. Sin. Ita atu haree mós liuliu komparasaun entre rejime jerál ho rejime espesiál. Ne'ebé mak iha tendénsia para atu bele aumenta rejime espesiál, ita agora to'o ona iha, ita kuaze iha 46 rejime espesiál, ne'ebé maka ita bele dehan katak se ita la halo diagnóstiku didi'ak, se ita la identifika didi'ak nesesidade duni ka lae tenke iha rejime espesiál, no ita la iha desizaun ruma klaru kona-ba rejime espesiál, iha tendénsia, bele dehan katak iha tendénsia para bele aumenta tan rejime espesiál. I mós ita atu haree komparasaun entre atendimentu ne'ebé maka iha nasionál, ho mós atendimentu ne'ebé maka iha munisípiu. Apresia tebes ba servisu mandatu, ita haree períodu fulan rua ka tolu hala'o ona servisu sira iha parte kriasaun ba iha planu, programa prioridade, diagnoza ba instituisaun sira, inklui hamosu dekretu-lei ne'ebé maka ohin temi, inklui oinsá atu identifika númeru funsionáriu sira. Mais ou menus, durante períodu fulan tolu servisu sira ne'ebé maka hala'o, mais ou menus oinsá ho dezafiu ne'ebé maka ita ultrapasa? Prontu, ha'u hanoin dezafiu ne'ebé maka ita enfrenta, ne'e maka primeiru ha'u hanoin baze de dadus ne'e rasik. Sin. Dala barak ne'e, Ita, por ezemplu, ha'u, ami bá vizita RAEOA, sin, iha semana liubá. Informasaun liuliu liga ho rekursus umanus. Dala barak ne'e ita iha informasaun ne'ebé maka diferensa entre ida ho ida seluk. Ita ladún iha baze de dadus ne'ebé maka bem estruturadu iha instituisaun, la'ós instituisaun hotu-hotu, iha instituisaun balu. I ida-ne'e mak ita hanoin dehan ita atu mellora. Dezafiu seluk maka ha'u hanoin, ohin loron ita haree rasik, iha tendénsia para aumenta mós ajente sira. Kuandu ita kompara karik, funsionáriu públiku ne'e, ita iha ona 37 mil funsionáriu permanente. Permanente. Maibé hahú mós iha tendénsia no ita hotu akompaña hela iha média, iha kada ministériu, iha ezijénsia aas para atu bele kontinua rekruta ajente sira. Entaun, iha ne'e ita seidauk haree komparasaun entre nesesidade instituisaun ho forsa de traballu ne'e rasik. Ne'ebé, ha'u hanoin ne'e ita-nia dezafiu ida. Ha'u hanoin dezafiu jerál ne'ebé mak ita enfrenta mós, tanba ita haree katak númeru de ida ne'ebé mak buka servisu kuaze aas liu. Entaun, dala barak hotu-hotu mai buka iha administrasaun públika, mai, sin, instituisaun Estadu, ho hela ita-nia kuantidade de instituisaun ne'ebé maka agora daudaun ita iha, dala barak ke ita la konsege responde ba ezijénsia ba ezijénsia traballadores ne'ebé maka iha. Ida-ne'e maka sai dezafiu. Maibé ha'u bele dehan katak buat ne'ebé maka ami sente, maski hasoru dezafiu, maibé ami sente katak dezafiu ami sei bele ultrapasa. Sin. Tanba ami sente katak ami hetan konfiansa ne'ebé mak másimu, mai duni husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membru do governu sira, ami-nia servisu hamutuk durante ne'e kuaze di'ak tebes, iha komunikasaun di'ak entre ami ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membru do governu sira, ha'u hanoin ho Parlamentu Nasionál, ami, sin, iha komunikasaun ho mós ho Sua Exelénsia Señór Prezidente, membrus deputadu sira iha komunikasaun para atu haree oinsá mak bele ultrapasa. Entaun, maski iha parte ida ami hetan dezafiu, maibé ami hanoin katak ho konfiansa ne'ebé mak ami hetan, tantu husi parte parlamentu ka ou parte, sin, governu nian, ami sente katak ami sei bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Prezidente, orsida ita sei ko'alia kle'an liután kona-ba servisu sira ne'ebé maka funsaun públika daudaun ne'e halo hela, no oinsá atu bele rezolve difikuldade sira ne'ebé maka ohin temi. Maibé ha'u hakarak liga uitoan preparativu, hanesan ita hatene katak Komisaun Funsaun Públika kada tinan sei presta relatóriu ka aprezenta relatóriu ba Parlamentu Nasionál, inklui governu, iha fulan Marsu. Mais ou menus ita-nia preparativu oinsá? Prontu, baze ba Lei 7/2009 ne'e, relatóriu hotu-hotu ita bá relata iha Parlamentu Nasionál. I hanesan tinan-tinan ne'ebé mak hala'o tiha ona, ita relata de'it atividade anu anteriór, sin. Anu anteriór. Tinan, por ezemplu, tinan ne'e ita relata atividade 2023. I hanesan baibain ami iha ekipa ida ne'ebé maka define tiha ona ekipa ida para agora daudaun ne'e atu rekolla hela informasaun sira, liuliu atividade importante ne'ebé maka susesu iha 2023, inklui mós dezafiu ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika enfrenta iha 2023, i ami hato'o mós ami-nia rekomendasaun. Ne'ebé ekipa ne'e agora daudaun servisu hela, sin, i bem preparadu para atu bele halo relatóriu ne'e, hato'o relatóriu ne'e ba iha Parlamentu Nasionál, iha tinan ne'e iha Marsu nia laran. Prezidente, iha ita-nia serimónia pose iha tinan kotuk, ita aposta prioridade lima ne'ebé maka ita sei fó prioritizasaun ba ita-nia mandatu. Ba programa dahuluk mak ita sei foku kona-ba dijitalizasaun sistema ne'ebé maka halo jestaun dadus iha funsionalizmu públiku, mais ou menus ninia prosesu oinsá, ita bele esplika took ida-ne'e? Prontu, wainhira ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun ne'e iha área barak, sin, no área hotu-hotu ita bele tama iha dijitalizasaun. Entaun, Antes ami-nia mandatu, ha'u hanoin iha terseiru mandatu, hahú tiha ona ita bolu programa Sigap, Sigap Net. Ne'e parte ida dijitalizasaun. Ohin loron, funsionáriu ida-idak, nia bele ba cek, bele haree nia dokumentu sira, bele haree mós nia saláriu, bele haree mós nia progresaun eskalaun, bele haree mós nia remunerasaun sira, iha Sigap. Kada funsionáriu ida-idak bele haree husi ne'ebá. I iha mós, iha Sigap ne'e, ita mós bele loroloron, ita bele atualiza ita-nia totál funsionáriu públiku hira, hira mak iha grau A, hira mak iha grau B, et cetera. Ita mós bele atualiza totál hira maka sei ba reforma, hira mak sei iha hela tinan produtivu. Ita bele atualiza buat barak iha ona ita-nia Sigap. Entaun, prosesu ida-ne'e mai husi terseiru mandatu i ami kontinua aposta. Maibé saida mak ami hanoin atu halo iha ne'e, ha'u hanoin, prontu, ita ko'alia mós kona-ba rekrutamentu. Ita tenta para atu iha tinan ne'e, parese ke marsu ka ou abríl, maibé ita-nia, ita sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun para atu halo teste i ita bolu e-recruitment. E-recruitment ne'e katak teste hotu-hotu ne'e bazeia ba komputadór, bazeia ba komputadór, i ema ida-idak bele haree ona nia valór imediata depois de nia teste. Sistema ida-ne'e la'ós foin agora. Sistema ida-ne'e, ne'e ha'u hanoin estabelese tiha kedas iha, hahú kedas husi segundu mandatu Komisaun Funsaun Públika ne'e mai tiha ona, momentu ne'ebá hahú de'it ho teste ba promosaun, mas agora ita hahú ona tama ba teste rekrutamentu. Agora, dijitalizasaun seluk maka ita hahú diskute ona, liga ho sirkulasaun dokumentus, karta sira. Durante ne'e, ha'u hanoin ita haree dehan karta sira dala ruma ita lori bá lori mai, por ezemplu, ita iha internal, dala ruma ita scan karta, ita kópia karta, haruka ba ida-ne'e, haruka, i dala barak ke karta balu bele lakon tan. Entaun ita hanoin ona tama dijitalizasaun ne'e katak buat hotu haruka mai ita scan iha sentru ida, scan iha parte ida, ita hotu-hotu bele asesu. I kuandu programa ida-ne'e la'o di'ak karik iha Komisaun Funsaun Públika, ami hakarak mós atu introdús ba liña ministeriál sira, atu ita iha karta ne'e karik, ita haruka karta ne'e karik, la presiza tenke ema ida tenke lori bá lori mai. Scan de'it iha fatin, ita bele simu iha fatin seluk. Por ezemplu, munisípiu sira, ita hanoin ona la presiza atu husi ne'ebá, husi munisípiu tenke halai mai to'o Dili, tan ita atu lori karta ida. Ita-boot sira haree karik, ne'e ita karta ida ita bele gastu hira ona. MOP, gasta mós ba transporte, i nia mai nia bele lakon tan servisu lubuk ida. Entaun, servisu dijitalizasaun ne'e katak nia bele scan de'it iha ne'ebá, ita bele simu ona iha ne'e. Ita hanoin ona ho dijitalizasaun liuliu ba atendimentu, lista prezensa. Ohin loron ne'e ita halo hela atendimentu ne'e ho baze manuál. Sin. Ita balu fingerprint, maibé depois nia sei bá asina tan. Kada fulan, rekursus umanus tenke rekolla fali absénsia hotu, asinatura hotu, propoin mai Funsaun Públika, hodi halo pagamentu. Sin. Ita hanoin ona dehan di'ak liu ne'e iha fingerprint ne'ebé mak automátiku. Katak nia halo fingerprint ou bazeia ba bele iha fingerprint ou face, automatikamente nia tama ona iha sistema. Entaun ita bele haree ona katak nia marka prezensa duni ka lae. Ida-ne'e prosesu ne'ebé mak ami hanoin hela iha dijitalizasaun, ita ko'alia hela ho ekipa TIC, ho ajénsia relevante sira, para haree oinsá maka bele funsionamentu fingerprint ne'e, la'ós de'it manuál ou iha instituisaun de'it, maibé interligasaun entre instituisaun ida ho Komisaun Funsaun Públika. Por ezemplu, funsionáriu ida, ita hanoin hela funsionáriu ida, husi ne'e ba munisípiu, nia bele bá de'it halo fingerprint ne'e iha de'it munisípiu. I ita-nia ita kapta ona. Entaun, funsionáriu ida, se nia hetan servisu para ba loron lima, ita hakarak loron lima ne'e, sin, nia iha de'it, ita bele kontrola nia de'it iha duni munisípiu ou lae. Ita bele kontrola liuhusi nia nia prezensa, nia lista prezensa, liuhusi fingerprint iha ne'ebá. Ha'u hanoin kona-ba dijitalizasaun iha buat barak ne'ebé maka ita sei kontinua atu aposta, i depende mós ba nesesidade instituisaun nian. Mais ou menus dijitalizasaun, oinsá Komisaun Funsaun Públika atu bele kria koordenasaun mós ho liña ministériu sira, liuliu prestasaun servisus públiku sira, hanesan saúde, atendimentu públiku sira seluk, mais ou menus ida-ne'e mós ita sei konsidera fó prioridade. Ezemplu ida mak hanesan Ministériu Justisa ne'ebé maka antes ne'e mós halo ona atendimentu pasaporte online. Karik ita mós konsidera esensiál duni atu Funsaun Públika dezenvolve sistema hanesan ne'e hodi koordenasaun, ita hakarak hasa'e prestasaun kualidade servisus ho iha era modernu ne'e ho lalais. Prontu. Atu bele redús birokrasia sira ne'ebé maka durante ne'e. Prontu. Iha tempu hirak liubá kuandu aprezenta iha Konsellu Ministru, ha'u hanoin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu mós atu buka referénsia hosi nasaun-nasaun sira ne'ebé maka dezenvolvidu tebes iha setór dijitalizasaun. Ha'u hanoin se ita hakat karik ba Singapura, ita bele haree ona katak servisu barak, atendimentu barak ne'e kuaze liuhusi de'it, hotu-hotu tama ona ba e-government, dijitalizasaun. Até ohin loron ema balu, por ezemplu, ne'e esperiénsia Singapura nian. Ya, nia la presiza bá ona banku, nia bele cek iha nia fatin de'it, nia orsamentu hira, nia saláriu hira, nia bele cek de'it. Ne'e dezenvolvimentu dijitalizasaun iha nasaun-nasaun barak. Entaun, Timor, ha'u hanoin ita dijitalizasaun ne'e la'ós buat ne'ebé maka fasil, maibé la'ós buat ne'ebé maka difisil, maibé mós la'ós fasil. Iha buat barak ne'ebé maka kontribui ba utilizasaun de dijitalizasaun, por ezemplu, internet, fasilidade sira, et cetera. Maibé komisaun nia esforsu mak ne'e, komisaun hanoin duni para atu aban-bainrua, neineik-neineik, graduál, atendimentu maioria ne'e tenke bá duni dijitalizasaun. Dijitál. Ezemplu ida mak hanesan ami dehan ne'e. Ezemplu ida maka kartas. Ba oin ita hakarak atu, ami hahú ona, horisehik ami deside ona atu sirkulasaun karta internál iha komisaun ne'e, ita hahú ona ho dijitalizasaun. Tanba ami iha komisáriu na'in-lima. Sin. Durante ne'e, ezemplu ki'ikoan ne'e, durante ne'e, atu karta ida husi prezidente ba komisáriu sira, ita copy, depois ita sirkula. Ou ba fali diresaun sira, ita copy, sirkula. Ohin loron ne'e ita hakarak haree dehan, oke, mai iha sentru atendimentu, nia simu, nia scan, i ita hotu bele lee ona. Neineik-neineik ita hakarak dehan, hanesan ohin ami dehan, neineik-neineik husi munisípiu sira mós bele scan de'it, ita bele hetan ona. Ne'e ezemplu ki'ikoan. Entaun, sin, ami aposta, ami konkorda, aposta, no ita-nia espetativa katak ita servisu ba oin, ita servisu di'ak ho TIC, tanba ne'e ko'alia kona-ba dijitalizasaun ne'e TIC sei iha responsabilidade másimu ba infraestrutura no ba sistema sira, para atu bele neineik-neineik atendimentu barak ne'e tenke liu duni husi dijitalizasaun. I ita hamenus ona gastus, ita hamenus mós ona ita-nia tempu ita bele utiliza di'ak liután, ita mós bele kontribui ba ita-nia movimentu ne'ebé maka aas. Ita hamenus ona, minimiza ona ita-nia movimentu sira. Diretór, deskulpa, Prezidente, ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun sistema iha Funsaun Públika, ita bele hatene dadus funsionáriu sira. Ita hatene katak durante ne'e dadus sira iha de'it, husi de'it funsionáriu públiku sira. Seidauk rejista mós husi funsionáriu sira ne'ebé maka hanesan ezemplu IP, EP sira, atu korresponde hodi hatene númeru forsa traballu hanesan ohin Prezidente mensiona ona. Mais ou menus planu ba oin oinsá atu bele identifika hotu númeru funsionáriu sira ne'ebé maka atu bele ita hatene forsa traballu, inklui despeza Estadu nian ba iha setór ida-ne'e. Loos. Diagnóstiku ne'ebé maka ohin inísiu ami hato'o ne'e, nia objetivu ba ida-ne'ebá. Nia objetivu ita atu hatene, tanba prontu, ami iha duni hela iha SIGAP, ita bele, agora daudaun iha SIGAP, ita bele haree ona totál funsionáriu públiku. Totál funsionáriu públiku iha 30, depende, kuandu ajente sira aumenta, nia sempre sa'e. Agora daudaun iha 33 por 34 mil funsionáriu públiku. Maibé kuandu ita kompara karik ho payroll, pagamentu, ne'e nia sa'e tiha ona ba 56 mil resin. Ne'ebé ita-nia pergunta sira-ne'e loos, katak ya ita seidauk konsege atu sentraliza forsa de traballu. Loos ne'e ita buat ne'ebé mak ami ko'alia sei separa entre sivíl, funsionáriu sira ho militár no polísia, maibé maiór parte ne'e ita tenke sentraliza entre funsionáriu permanentes, ita dehan katak totál forsa traballu ne'ebé maka fulan-fulan hetan saláriu husi Estadu, é mellór ita sentraliza. Entaun, saida mak ami halo agora, ita hahú kedas ho diagnóstiku, diagnóstiku ne'ebé mak ita halo. Ko'alia ona ho Ministériu Finansa, para atu aban-bainrua ne'e iha meado do ano, ita sei halo diagnóstiku boot ida ne'ebé maka kada instituisaun ita tenke rejistu, hahú kedas hosi forsa de traballu, ita-nia rásiu funsionáriu sira, i ita atu analiza dehan katak funsionáriu ho totál populasaun ne'ebé mak iha 1.3 ne'e, rásiu ne'e hira. Sin. Entaun loos duni, servisu boot ida ne'ebé mak Funsaun Públika hanoin hela, maka atu iha duni levantamentu dadus jerál ida, para atu bele iha sentralizasaun baze de dadus liga ho atendimentu públiku. Diretór, Prezidente, ita hakat ba iha programa prioridade daruak ne'ebé maka ita-nia sai mós kompromisu mandatu. Ne'ebé maka ko'alia kona-ba melloramentu prosesu planeamentu no rekrutamentu, konjelamentu ba funsionáriu públiku dezde tinan 10 liu ona. Mais ou menus ita bele esplika uitoan. Tá bom. Iha razaun fundamentál ida tansá mak ita halo hela konjelamentu ba rekrutamentu, ne'e tanba ita-nia funsionáriu ne'e aumenta, aumenta, maibé la iha reforma. Sin. Iha reforma ne'e kan ita dehan katak reforma ne'e bazeia ba, primeiru, reforma la'ós obrigatóriu. Entaun, sin, reforma ne'e bazeia ba rekerimentu. Katak ema ida-idak, kuandu atinje ona 60 anos, kuandu atinje ona 60 meses servisu iha servisu hanesan funsionáriu públiku, nia bele hato'o nia karta rekerimentu. Entaun, iha lubuk ida de'it maka hato'o rekerimentu, i ita númeru ne'e kontinua aumenta, aumenta. Tanba ida-ne'e maka ami hanoin katak se ita atu hahú fali rekrutamentu, hakarak lakohi ita tenke mai ho polítika ida reforma obrigatóriu ne'e. Obrigatóriu. Quer dizer, ida-ne'e ami-nia pensamentu. Maibé, dala ida tan, ne'e depende mós ba konkordánsia ou aprovasaun hosi Parlamentu Nasionál, tanba autorizasaun ne'e mai husi Parlamentu Nasionál, i mós depende ba aprovasaun iha Konsellu Ministru. Será que konkorda para ita atu muda ba reforma obrigatória ka lae? Se reforma obrigatória ne'e maka la'o duni, konkorda duni, com certeza ita sei hakat ba ida rekrutamentu ne'e. Entaun, ami hanoin ona katak ita tenke hadi'a prosesu rekrutamentu, i ida-ne'e maka ita hahú ona atu haree kona-ba e-recruitment. Durante ne'e, iha hela rekrutamentu manuál. Mosu tendénsia, sin, mosu krítika barak dehan ne'e baze ba kores, baze ba família, et cetera. Entaun, kuandu ita tama ona ba, ita aposta ona iha e-recruitment, ne'e ema ida-idak bele asiste nia resposta saida, ema hotu-hotu bele asiste. Valór ne'ebé mak nia hetan, ne'e ema hotu-hotu bele asiste, ne'ebé la iha ona tendénsia para atu ita dehan familiarizmu ka ou kores, et cetera. Ita halakon tiha ona ne'e. Depois de ita rekrutamentu, ita hanoin saida, ita hanoin dehan katak ohin loron, ami hakarak iha Estatutu Funsaun Públika, ezije mós ema nia karakter ne'ebé mak badinas, ezije mós ema nia dixiplina, ezije mós ema nia étika. Entaun ita hanoin atu aposta maka'as mós iha indusaun. Servisu hamutuk ona ita koordena ona ho INAP, para atu bele haluan uitoan programa indusaun ne'e. Ne'ebé la'ós de'it ona, iha indusaun ne'e la'ós de'it funsionáriu sira atu hatene sira-nia direitus no deveres, maibé tenke aposta mós sira-nia karakter, étika no dixiplina. Entaun, iha parte ida-ne'e, ha'u hanoin, Funsaun Públika ho INAP, hamutuk ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, sei servisu hamutuk atu tenta koordena mós ho tantu Ministériu Defeza ou Ministériu Interiór, para atu bele fó ba sira indusaun ida iha parte disiplinár ne'e. Durante ne'e iha INAP halo hela, uluk ha'u konsellu ne'ebá ita halo hela, iha ne'ebá ne'e kada sesta-sesta ita bolu, ita konvida polísia akadémika atu halo Ordens Unidas, minimal dixiplina. Maibé ita hakarak, ita atu loke tan tempu para atu sira fokus ba ida-ne'e. I depois ida-ne'e, hanoin, depois ida-ne'e, ita hanoin hela mós ona ba sira-nia polítika de formasaun. Ita servisu hamutuk ho INAP, para INAP ne'e bele mai ho funsaun rua. Funsaun ida maka nia hala'o servisu hanesan fortalese formasaun obrigatóriu ba funsionáriu sira, maibé iha parte ida nia mós bele halo koordenasaun ho sentru formasaun sira, inklui universidade sira, atu haree kona-ba formasaun tékniku sira. Tanba ohin loron formasaun ita ko'alia kona-ba kualidade funsionáriu ida, tenke haree husi nia étika, nia karakter, haree mós husi nia abilidade lideransa no jestaun, maibé tenke haree mós husi nia abilidade profisionál. Por ezemplu, se ema ida atu ba servisu, funsionáriu atu ba servisu iha finansa, nia tenke iha koñesimentu báziku kona-ba finansa. Funsionáriu ida atu ba Prezidente, ita ohin ko'alia kona-ba mellora prosesu planeamentu no rekrutamentu, konjelamentu, liga uitoan no mós kona-ba juveniliza funsionalizmu públiku, mais ou menus liga ba iha lei reforma nian ne'e. Daudaun ne'e inisiativa husi oinsá ona atu aprezenta ba iha Parlamentu Nasionál? Prontu. Antes ami ba Parlamentu Nasionál, ami-nia programa hanesan ne'e. Depois de diagnóstiku, ami identifika problema sira iha baze, ida-ne'e atu bele suporta ami-nia planu 5 anos nian. Sin. Depois de planu 5 anos, ami sei bá aprezenta iha Konsellu Ministru atu hetan aprovasaun. I entre planu ne'e, ida maka rekrutamentu, ida maka reforma obrigatória ne'e. Entaun, se konkorda ona ami planu ne'e, signifika katak ami sei liuhusi Konsellu Ministru, sei husu ba Parlamentu atu hetan fila fali autorizasaun. Autorizasaun ba dekretu ida ne'ebé mak liga ho nia reforma obrigatória. Reforma. Entaun, ida-ne'e hela prosesu hela, maibé ami-nia tenta, ami tenta para atu bele iha tinan ida-ne'e, se posivel, bele hetan ona aprovasaun, ou hetan ona klareza, tantu husi Parlamentu ou husi Konsellu Ministru, liga ho reforma obrigatória, ou se kontinua nafatin uza ida agora ne'e, lei ida agora ne'ebé maka baze ba nia rekerimentu. Ne'ebé, iha hela prosesu nia laran, maibé ami tenta para atu bele halo lalais iha tinan ida-ne'e. Signifika lei reforma obrigatória kuandu iha ona, ita sei aplika mós reforma obrigatória ba funsionáriu públiku, inklui sei loke rekrutamentu foun. Com certeza, com certeza. Ne'e siklu ne'e ita bele la'o normál ona katak se iha ona reforma, com certeza nesesidade ne'e iha fali ona. Entaun, ida-ne'e mak ita foin hahú rekrutamentu. Maibé iha ne'e, ha'u hakarak hato'o hotu ba públiku katak, ita tenta hela para atu la'ós de'it ba reforma. Maibé diskusaun ne'ebé maka entre Funsaun Públika, Ministériu Finansa ho INSS, INSS. Atu haree kona-ba sira-nia reforma ne'e iha netik, ita bolu remunerasaun ruma ka, subsídiu ruma ka, ita seidauk hatene, maibé ita tenta para atu ba reforma karik sira tenke hetan netik, prontu, sira-nia direitu ki'ikoan balu, para atu bele reforma karik reforma ho di'ak, ne'e la inklui sira-nia pensaun ne'e. Pensaun ne'e la'o nafatin, maibé saida mak ita tenta ne'e, buat ne'ebé mak ita diskute para nia bele hetan netik, buka, ita dehan, oke, buka uitoan, para nia bele utiliza durante nia vida reforma nian ne'e. Prezidente, husi totál númeru funsionáriu públiku ne'ebé maka ita ohin rejista, mais ou menus sira rejista ba númeru ho grau ho tipu ida oinsá-oinsá, karik nia númeru ne'e hira-hira? Di'ak, ita totál, prontu, 33 ou 34 mil, agora ne'e daudaun. Husi ne'e ne'e, ita kuaze grau ne'ebé maka, ita bolu grau A, B, C, D, et cetera. Grau ne'ebé maka, grau A ne'e grau aas liu ona. Sin. Grau aas ne'e por volta de kal 300 ou 400 ida. Maibé grau ne'ebé mak boot liu ne'e mak grau F, G, ho E. Ne'e grau ne'ebé mak boot liu, tuir fali grau D. Ne'ebé ita dehan maioria parte ne'e iha grau ne'ebé mak ki'ik funsionáriu sira. Husi númeru funsionáriu ne'ebé mak iha, ita-nia dadus mais ou menus, númeru hira maka funsionáriu tama ona idade reforma husi instituisaun ne'ebé de'it? Di'ak, bazeia ba baze de dadus ne'ebé ita hotu bele asesu, se karik idade reforma ne'e maka iha 60, entaun nia kuaze 4000 ona maka bele reforma. Sin. 4000 resin. Ne'e ho tinan 60. Maibé se karik, por ezemplu, iha diskusaun balu dehan, ok, la presiza 60, mas bele aumenta ba 65. 65, nia karik por volta de 3000 hanesan ne'e mak bele reforma. Ne'e barak liu husi instituisaun. Prontu. Ita seidauk haree didi'ak, maibé ita-boot sira haree, husi 4000 resin ne'e, 2000 ne'e kuaze husi tiha ona Ministériu Edukasaun. Ne'ebé ita bele dehan katak maiór parte ne'e husi Ministériu Edukasaun i sira hotu kuaze profesores. Ne'e hotu kuatru ne'e kuaze 2000 husi Ministériu Edukasaun. Ne'ebé ita bele dehan katak maiór parte ne'e husi duni Ministériu Edukasaun. Iha prezidente nia mandatu mós subliña programa prioridade datoluk ne'ebé maka ita sei foka kona-ba programa dezenvolvimentu kompeténsia atu realiza liuhusi formasaun ba edukasaun. Tá bom. Mais ou menus, prioridade ida-ne'e ita sei aposta liu ba oinsá? Tá bom. Ne'e mak ohin ha'u esplika antes tiha ona, maibé dala ida tan, se ita ko'alia kona-ba kompeténsia ne'e, hanesan ohin ne'e. Ita, kompeténsia ema nian, ita haree ba, ita la'ós haree de'it ba, ou nia hetan sertifikadu ka lae. Mas kompeténsia ne'e mai husi nia abilidade, nia koñesimentu, ho mós nia atitude. Buat tolu ne'e ita tenke aposta hotu. Entaun, tan ne'e mak ohin ita esplika. Atitude ne'e, ita atu servisu hamutuk, tantu ita servisu hamutuk ho Ministériu Defeza ou Ministériu Interiór, atu aposta maka'as liu iha nia karakter. Agora, liga ho nia abilidade, ne'e mak ohin ita dehan ne'e. Nia tenke iha koñesimentu iha área jestaun, planeamentu. Maibé nia mós tenke iha koñesimentu ba nia abilidade espesífiku. Por ezemplu, se nia atu servisu iha Ministériu Finansa, nia tenke iha abilidade, koñesimentu kle'an ba iha área finansa. Se nia iha, por ezemplu, se nia iha turizmu, nia tenke iha koñesimentu kle'an kona-ba área turizmu. Entaun, oinsá mak ita aposta ida-ne'e, ne'e mak hanesan ohin ha'u hato'o, ita sei servisu hamutuk ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, INAP ho Komisaun Administrasaun Públika, atu haree ona dehan katak, ba polítika kapasitasaun ne'e, dezenvolvimentu kompeténsia kada funsionáriu ne'e, ita tenke koordena ona ho instituisaun, sentru formasaun sira, i iha parte ida-ne'e ita bele dehan katak, bele mós ho universidade sira, atu haree universidade ida nia bele aposta iha área kompeténsia saida. Por ezemplu, se universidade A nia di'ak liu iha finansa karik, jestaun finansa karik, prontu, ita koordena ho universidade ida-ne'e, i bele lokraik, bele dadeer, funsionáriu sira ne'ebé maka nia hakarak dezenvolve nia an iha área finansa, prontu, sira bele bá iha universidade. Ou ita ko'alia mós ho Ministériu Finansa, tanba Ministériu Finansa rasik iha hela sentru formasaun ba finansa nian, bele bá iha ne'ebá. Entaun, ita haree ona katak, ita muda uitoan polítika de formasaun. Antes ne'e hotu-hotu fokus iha, antes ne'e, ministériu ida-idak sira tenta atu buka rasik sentru formasaun sira, ou sira bá iha INAP. Entaun, ita tenke organiza didi'ak fali, para atu bele ita oinsá mak ita bele jere, para ita nomeia funsionáriu sira ba área ne'ebé maka espesializadu tuir sira-nian. Maibé importante ida mós maka Komisaun Funsaun Públika ba oin ne'e define mós ona polítika de sertifikasaun ba nia kompeténsia sira. Katak, ita dehan katak funsionáriu ne'ebé maka servisu iha área, por ezemplu, turizmu, ne'e nia, além de nia sertifika iha kompeténsia sira ne'ebé mak ohin jenériku, maibé nia mós tenke iha formasaun ruma, tenke sertifika mós iha área espesializada, por ezemplu, área turizmu nian. Ou se iha área finansa, nia tenke iha mós área finansa. Se iha área agrikultura, nia mós tenke iha sertifikasaun ba dezenvolvimentu área, abilidade iha iha área agrikultura. Ne'ebé, ita haree ona katak, se ita ko'alia kona-ba kompeténsia, área tolu ne'e, área atitude, área koñesimentu, knowledge, ou área skill, abilidade, tenke dezenvolve hanesan. Tuirmai ita-nia prioridade ba dahaat nian, ne'ebé maka ita foku mós kona-ba padraun karreira funsionáriu públiku iha Timor-Leste. Hanesan ita hatene katak durante ne'e karreira bazeia ba sistema híbrida. Katak kombinasaun entre sistema pozisaun no karreira. Nune'e funsionáriu balun tuir prosesu promosaun karreira atu bele atinje sira-nia grau. Maibé, enkuantu iha fali sistema bolu lateral entry, maske foin rekruta maibé bele atinje kedas grau ne'ebé mak aas, konsidera ida-ne'e mós sai preokupasaun funsionáriu públiku sira balun durante ne'e, durante iha mandatu, saida maka ita sei halo hodi haree kona-ba ida-ne'e? Tá bom. Ha'u hanoin, hahú kedas husi primeiru mandatu Komisaun Funsaun Públika introdús ona, sin, sistema híbrida. Sistema híbrida ne'e, ne'e sistema ne'ebé maka adapta mós iha nasaun barak, por ezemplu, Singapura, sira, sin, uza sistema híbrida. Iha nasaun balu uza de'it sistema puramente pozisaun, iha nasaun balu sira uza de'it sistema karreira. I Timor, ita uza sistema híbrida. Loos dala di'ak, sistema sira-ne'e adapta mós iha nasaun sira seluk. Maibé ita-nia kondisoens ne'e maka hanesan ohin ita rasik dehan ne'e. Iha funsionáriu balu ne'ebé mak ho tinan ki'ik, esperiénsia natoon, maibé nia bele bá kedas ho grau aas. Enkuantu funsionáriu balu ne'ebé maka hahú kedas husi grau, sin, E, grau D, ne'e kada tinan haat mak nia foin sa'e. Tinan haat ne'e, grasas a Deus, se nia tes liu, nia sa'e. Se nia la liu, nia tenke hein tan, sin, tinan ida, hein tan tinan. Entaun, ida-ne'e dezafiu ne'ebé maka halo, ha'u bele dehan katak ne'e mós desmotiva funsionáriu balu. Ne'ebé, iha ami-nia mandatu, ami tenta atu diskute fila fali sistema ida-ne'e. No ami-nia konseitu katak, é mellór, ita, komu ita uza tiha ona sistema híbrida, ita tenta took ho sistema karreira puru. Sistema karreira puru ne'e katak, ema hotu-hotu mai hahú hosi baze ida. Por ezemplu, iha nasaun barak, ema nia baze ne'e, baze ba saida? Baze ba nia esperiénsia, baze mós ba nia abilidade, baze mós ba nia edukasaun. Mai husi lisensiatura ka, mai husi mestradu ka, mai husi doutoramentu. Ohin loron ita iha funsionáriu lubuk ida, por ezemplu, iha agrikultura, ita iha funsionáriu balu ne'ebé mak ho grau doutoramentu, maibé nia nivel ne'e ki'ik. Entaun, saida mak ita aposta agora ne'e, ita mai husi grau baze. Husi grau baze ne'e maka nia aumenta, nia sa'e, nia halo promosaun, promove atu sa'e. Promove ne'e mai ho saida, promove ne'e tenke mai husi kritéria lubuk ida. Com certeza, nia avaliasaun dezempeñu tenke di'ak. Maibé hanesan ohin ita dehan, nia mós tenke mai ho sertifikasaun ruma iha nia kompeténsia ne'ebé mak kada tinan. Kuantu mais nia sa'e ba grau ida aas, nia kompeténsia mós tenke aumenta. Nia abilidade mós tenke aumenta. Aumenta husi ne'ebé, aumenta husi formasaun sira ne'ebé mak ohin ita halo. Entaun, funsionáriu ida-idak, kada tinan tenke bá buka ona formasaun ne'ebé mak bele ajuda nia para atu bele aumenta nia kompeténsia. Entaun, husi ne'e mak ita halo promosaun. Ita ohin loron ne'e ita-nia promosaun ne'e baze de'it ba sertifikadu, 40 horas formasaun, depois nia avaliasaun dezempeñu ou nia tes. Ne'ebé ami hanoin dehan ita tenke hadi'a di'ak liután, ita tenke mellora, aumenta tan rekerimentu balu, para la'ós de'it baze ba tes, maibé baze ba kritéria sira seluk para nia bele aumenta. Entaun, ita hakarak atu garantia dehan funsionáriu ida tama hahú nia servisu, to'o nia reforma ne'e nia tenke hatene ona nia to'o iha grau ida ne'ebé. Nasaun barak ke adopta hanesan ne'e. Por ezemplu, nasaun Japaun. Nia tama iha grau saida, nia hatene atu reforma ne'e nia to'o atinje grau saida. Se nia la atinje grau ne'ebé maka podia nia atinje, ne'e katak buat ruma sala ne'e husi nia. Ou nia la bá tuir formasaun, ou nia avaliasaun dezempeñu bele la di'ak, ne'ebé ema ida-idak tanba hanesan ne'e. Karreira ne'e direitu. Iha Estatutu Funsaun Públika, ema ida iha direitu para atu bele promove. Entaun, se nia direitu promove, Funsaun Públika tenta para atu bele buka mekanizmu oinsá mak ema ida bele iha oportunidade ba halo promosaun. Entaun, ami hanoin ida-ne'e, i hanoin seluk mós, ne'ebé mak ami atu aposta ne'e mós aposta kona-ba promosaun de antiguidade. Promosaun antiguidade ne'e katak iha referénsia husi nasaun sira balu, iha duni promosaun ne'ebé maka regulár, katak ema ida-idak iha tinan haat, por ezemplu, ita iha ne'e tinan haat, baze ba ita-nian, ita iha tinan haat, ne'e ema ida-idak iha direitu para atu bá tes, hodi promove. Maibé iha referénsia sira mós katak depois de nia se nia tuir prosesu ida normál mak nia la liu, liu tiha tinan rua ka tinan tolu, nia iha direitu mós para promove, maibé liu mós hosi kritériu lubuk ida. Entaun, iha mandatu, kuadru mandatu ne'e, ami hanoin mós atu aposta ba antiguidade, promosaun antiguidade. Ita agora iha hela kuaze 4700, ne'ebé mak hahú husi nia primeiru rekrutamentu agora nunka promove. Entaun, ami hanoin ona dehan antiguidade promosaun. Antiguidade ne'e oinsá, antiguidade ne'e ita sura duni ba nia antiguidade tinan 8 ka tinan 9 ka tinan 10, se nia nunka promove, nia tenke promosaun, maibé ho mós kritériu sira seluk, kritériu formasaun, kritériu avaliasaun de dezempeñu, et cetera. Entaun, ami hanoin atu aposta mós ba nia antiguidade. Ikus liu programa prioridade husi mandatu ne'ebé maka ita mós aposta hanesan dezenvolve kapasidade jestaun rekursu umanu ba melloramentu prestasaun servisu públiku. Ita sei kontinua ida-ne'e, mais ou menus saida maka ita sei halo liután ida-ne'e? Prontu, ha'u hanoin ohin loron, ko'alia kona-ba prestasaun servisu, baze fundamentál ida maka avaliasaun dezempeñu. Ne'e iha ministériu hotu-hotu atu haree dehan nia halo prestasaun di'ak ka lae. I loos duni iha observasaun rua ne'ebé mak diferente. Iha públiku hatene katak dehan atendimentu ne'e ladún másimu. Sin. Maibé kuandu ita haree baze ba avaliasaun dezempeñu, ne'e hotu-hotu kuaze di'ak. Ami lee ona relatóriu, por ezemplu, 2023, agora hela prosesu, ami lee ona relatóriu 2022 nian, i kuaze maioria, 70%, hotu-hotu muito bom. Entaun, ita bele dehan katak problema ne'e ne'ebé, iha parte ida dehan atendimentu ne'e ladún másimu, mas iha parte ida dehan katak avaliasaun dezempeñu ne'e ita haree relatóriu ne'e di'ak hotu. Entaun, saida mak ami aposta katak, hanesan ohin ami hahú fila fali, ita presiza iha estudu ida fila fali, para atu haree liuhusi diagnóstiku ne'ebé maka ami tenta para fulan nia laran halo diagnóstiku, atu haree nia problema ne'e ne'ebé. Será que ohin tanba nia karreira ne'e, ou ka será que nia problema tanba nia kompeténsia sira ou dezenvolvimentu kapasidade para atu responde mak la iha ka, ou problema saida. I husi ne'e mak ami hanoin ami atu halo planu ruma kona-ba oinsá mak melloramentu prestasaun funsionáriu públiku. Ita ohin loron, ita iha buat balu ne'ebé mak ita haree mós. Iha parte balu, funsionáriu sira ne'ebé mak koloka an iha rejime espesiál ho kontinuamente, ita agora iha 46 rejime espesiál ona, enkuantu iha balu sei kontinua ho rejime jerál. Ida-ne'e mós ita hakarak haree, será que prosesu sira mak desmotiva ema nia prestasaun servisu ka lae, maibé ami hanoin katak ami sei hosi diagnóstiku ne'e ita bele haree ona problema saida mak iha. Hosi ne'e mak ita bele fó resposta, oinsá mak ita bele halo planu ida di'ak para atu bele asegura prestasaun servisu funsionáriu nian, melloramentu prestasaun servisu. Prezidente, ita husik tiha ida-ne'e, ita ko'alia uitoan kona-ba igualdade jéneru, inkluzaun sosiál iha administrasaun públika. Mais ou menus durante ne'e, KFP saida mak halo ona? Prontu, ha'u hanoin, Komisaun Funsaun Públika, ha'u kedas husi mandatu primeiru mai to'o agora, ne'e servisu direta ho Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru. Saida maka ita halo, ha'u hanoin, iha diseminasaun ne'ebé mak Funsaun Públika sempre halo mós, sempre konvida, sempre fó hanoin ba instituisaun sira para atu bele toma mós konsiderasaun ba asuntu jéneru. Iha parte ida-ne'e, por ezemplu, ita dehan katak se iha, iha duni lei ke dehan hanesan ne'e, se iha karik promosaun karik, promosaun ba kargu dirijente xefia karik, tenke iha mós, tenke konsidera mós asuntu jéneru katak dirijente balu mane, maibé tenke konsidera mós feto sira atu promove ba dirijente, ba diretores ou xefe departamentu. Ida-ne'e, Funsaun Públika kontinua alerta hela ba instituisaun sira. Iha parte ida mós ita kontinua alerta atu ezemplu ki'ikoan ida kona-ba partisipasaun iha kapasitasaun sira. Ita hakarak ne'e kada liña ministeriais tenke konsidera mós kona wainhira nomeasaun funsionáriu sira ba tuir kapasitasaun. Tanba kuandu ita ko'alia kona-ba promosaun ba dirijente sira, ne'e fatór determinante ida maka dezenvolvimentu kapasidade mós. Sira-nia kapasidade tenke iha balansu ho pozisaun ne'ebé mak sira hetan. Entaun, ita espera katak preparasaun antes atu ba tuir, atu ba hetan kargu ruma ne'e, preparasaun ne'e tenke antes. I ita espera katak liña ministeriál sira bele fó mós ona oportunidade ba tantu feto ka mane iha balansu ba iha kapasitasaun sira. Entaun, saida mak Funsaun Públika halo ne'e, kontinua servisu hamutuk nafatin ho igualdade jéneru, para atu haree asuntu ne'e. Iha parte ida, Komisaun Funsaun Públika mós iha organizasaun ita bolu JEPRU, ne'ebé maka ne'e jestaun rekursus umanus liña ministeriál sira-nian, ita kontinua fó hanoin ba sira. Para atu iha desizaun sira-ne'e hotu, desizaun ne'ebé mak liga ho forsa traballu rekursus umanus, sempre tau konsiderasaun aas ba asuntu jéneru nian. Daudaun ne'e númeru kuota feto hira mak okupa kargu iha Funsaun Públika, funsionalizmu públiku? Por enkuantu ami agora daudaun ne'e iha hela prosesu. Agora daudaun ne'e iha hela prosesu nomeasaun sira, ne'ebé ita seidauk iha dadus loloos kona-ba tantu kuota feto hira mane hira, maibé saida mak ita bele haree ona, ita bele haree ona, ezemplu ki'ikoan ida, ita ko'alia kona-ba autoridade munisipál sira. Sin. Ne'e ita bele haree ona katak, ita bele haree ona dehan iha promosaun, balansu jéneru ne'e hahú konsidera ona iha ne'e. Ita mós bele haree, por ezemplu, horiseik foin iha tomada de pose ida ba iha Ministériu Agrikultura. Ita bele haree ona katak iha, maski seidauk iha balansu, maibé konsiderasaun jéneru ne'e bele iha ne'ebá ona. Iha Ministériu Sosiál mós ita hahú hela. Infelizmente, ita seidauk iha dadus finál kona-ba kuota feto hira mane hira. Maibé karik fulan oin sira-ne'e, kuandu ita iha ona nomeasaun finál, ita bele aprezenta ona dadus sira-ne'e. Oinsá ho ema ho defisiénsia, númeru iha Funsaun Públika, tanba ita hatene katak númeru sei menus. Prontu, ha'u hanoin ida-ne'e númeru menus tebes, maibé konsekuénsia ida-ne'e mai, ne'ebé konsekuénsia mai husi ita-nia prosesu rekrutamentu. Ne'ebé mak la halo tinan hira liubá. Kuandu iha tinan hira liubá, hahú husi 2000 mai, 2000 mai, rekrutamentu aas liu ne'e 2003, 2004, 2005 mai to'o, karik to'o mai to'o 2011. Ne'e ita seidauk tau prioridade ba defisiente. I tanba ne'e maka agora se ita-boot sira haree karik, ha'u hanoin númeru ne'e ki'ik tebetebes, sin, ou bele la iha, maka asesu ba hanesan funsionáriu públiku. Maibé ida-ne'e mak parte ida-ne'e mak ita hakarak konsidera, ita hakarak atu diskute ba oin, oinsá maka ita bele konsidera mós, tanba hanesan ita sempre rona beik hosi Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, katak karik defisiente iha parte balu, maibé ida-ne'e la signifika katak atu limita kedas sira-nia funsoens, ne'e ha'u hanoin sira kualidade mós iha parte sira. Prezidente, aproveita mós husu kona-ba daudaun ne'e ita-nia profesór sira mós kontratadu sira kontinua halo asaun pasífika hasoru Ministra Edukasaun. Mais ou menus, ita bele fó took esplikasaun kona-ba estatutu profesór kontratadu sira. Tá bom. Ha'u hanoin ita bele dehan katak problema ingresu profesór sira-ne'e mai kedas iha fulan hira liubá, no agora ne'e sai virál, ita-boot sira bele akompaña mós horisehik, virál. Ida-ne'e mai husi dekretu-lei ne'ebé maka esplika dada barak ona, la hanoin atu esplika fila fali iha ne'e. Maibé ha'u hanoin se iha parte kuandu hamosu ona problema hanesan ne'e, ita-nia importante ne'e mak ita tenke hanoin dehan oinsá mak ita bele dehan win-win solution. Sin. Ha'u hanoin buat ida ne'ebé maka tanba ohin loron ne'e iha diskusaun ne'ebé mak maka'as mak ne'e, profesores voluntáriu sira, sin, la iha avaliasaun dezempeñu. Tanba atu ba ingresu, simplesmente hanesan edukasaun sempre esplika beibeik, presiza kontratu, no presiza iha avaliasaun dezempeñu 2022 nian. I ida ne'ebé mak sai hela polémika agora ne'e, sin, sira ne'ebé mak 2023. Entaun, ha'u hanoin solusaun ida win-win solution ida maka ita dehan katak Ministériu Edukasaun fó oportunidade para atu iha fali teste, sin, ba bolsa kandidatu. I kuaze ida-ne'e ne'e, se ita bele koopera iha área ida-ne'e, ha'u hanoin katak kuaze la iha problema. Problema ne'ebé mak mosu ne'e maka profesór sira ne'ebé mak iha kontratu 2023 la hakarak atu ba tuir bolsa de kandidatu. Ne'ebé ha'u hanoin ita difisil para ita atu hetan solusaun kuandu iha parte ida-idak hakarak mantein. Agora daudaun, maski iha parte profesores ne'ebé mak voluntáriu, ita dehan katak 2023, kontinua mantein, maibé iha ona kandidatu ne'ebé mak preparadu atu ba teste, kuaze hanesan ohin ita rona, hira, 8.000 ou 10.000 resin, ne'ebé mak preparadu ona para atu ba teste. Entaun hatudu saida, hatudu katak se la iha kooperasaun didi'ak iha área ida-ne'e, iha parte balu bele sai, kontinua sai, la hetan oportunidade para atu bele tama iha servisu hanesan profesores. Ne'ebé ha'u hanoin mekanizmu ne'ebé mak governu hakarak propoin ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e parte ida ne'ebé maka kuaze di'ak. Tanba sá ne'e? Ita mós iha parte ida ita tenke buka duni kualidade de profesores. Kualidade profesores ne'e ita labele, ita tenke hanoin ona kualidade profesores ne'e ita tenke hatene kuota hira mak ba profesores matemátika, kuota hira mak ba profesores fízika, kuota hira mak ba profesores istória, et cetera. Ita tenke define ona ida-ne'e. Entaun, kuandu ita hatene tiha ona ida-ne'e, ita tenke hahú ona halo selesaun. No, ita tenke iha ona realokasaun ba profesores sira. Entaun, mudansa ida-ne'e ita hakarak halo para atu bele hetan kualidade de profesores. Ne'ebé ita hotu-hotu ha'u hanoin parte, ita rona beibeik mós hosi parte profesores voluntárius sira ne'ebé maka agora ezije hela, sira mós hakarak kualidade. Prontu, se ita hakarak kualidade, kualidade di'ak ida maka ita hahú ona identifika profesores ne'ebé mak ba matemátika, profesores ne'ebé mak ba fízika, profesores ne'ebé mak ba istória, profesores ne'ebé mak ba língua, et cetera, et cetera. Ita hahú identifika, ita hahú rekoloka. Agora daudaun ne'e profesores ne'e kuaze iha 15.000 permanente. 15.000 permanente. Ne'e katak sira agora ne'e prontu hela atu ba, sira agora daudaun permanente, sira hanorin hela iha eskola sira. Maibé, na realidade, sempre dehan katak eskola, profesores bele limite nafatin. Entaun, atu responde limitasaun ne'e, ita tenke iha ona maneira foun. Ita, ha'u hanoin katak, ami husi Funsaun Públika mós hanoin ona dehan katak, por ezemplu, se ita atu ko'alia kona-ba ajente administrasaun. Ita labele kontinua nafatin tinan-tinan ita diskute kona-ba ajente. Ita mós labele kontinua nafatin tinan-tinan diskute kona-ba profesores voluntáriu. Maibé ita tenke iha duni momentu ida atu deside katak iha parte ida profesores sira hahú husi sira-nia estudus, remata estudus, ita tenke koloka ona sira hanesan funsionáriu permanente, iha sira-nia karreira hanesan funsionáriu. Ne'ebé profesores ne'e la'ós karreira, mas profesores ne'e, ne'e vokasaun. Ema ne'ebé mak iha duni vokasaun ba hanorin, ema sira-ne'e maka ita hakarak atu tau duni ba iha profesór. Entaun, polémika ida-ne'e, ha'u hanoin katak iha, ita tenke simu realidade katak para ita atu mellora kualidade de profesores, ita tenke iha desizaun ruma, governu tenke mai duni ho desizaun ruma, para atu bele to'o ikus mai atinje duni kualidade de profesores. Tanba kestaun tempu, Señór Prezidente, espetativa ba instituisaun Estadu sira iha ámbitu prestasaun servisu, mais ou menus, atu bele la'o ho efisiénsia no efikás, ita-nia mensajen ba. Di'ak, maluk funsionáriu sira, dala ida tan apresia se ita-boot sira akompaña hela entrevista ida-ne'e, para atu bele halo prestasaun didi'ak, ha'u hanoin dalan ne'ebé maka importante maka ita fila fali ba koñese didi'ak ita-nia papél kada funsionáriu, haree fila fali ba ita-nia deskrisaun de servisu, ita rekruta ou ita rekruta ba atu halo saida, ida-ne'e maka ita tenke haree fila fali. Ita mós espera katak funsionáriu sira dedika an duni ba servisu ne'ebé maka fó hela ba ita, ita iha responsabilidade boot para atu bele halo atendimentu ne'ebé mak di'ak, ho kualidade, transparente no imparsiál ba ita-nia populasaun. Di'ak, obrigadu barak ba Prezidente nia disponibilidade hodi partilla ona ba públiku relativamente ho programa no planu prioridade KFP. Ita hein katak servisu sira bele susesu ba oin durante mandatu ita-nian. Obrigadu barak ba disponibilidade. Obrigadu barak, i obrigadu mós ba bele mai to'o ona iha Tatoli. Obrigadu. Di'ak, ba maluk haree-na'in, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva ninin no rohan mak ne'e. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus. Prezidente.